Arisan. Nanti siapa yang dapat arisan? Arisan. Oke, ini siap checklist. Zoya checklist. Oke semuanya. Hari ini kita mulai arisannya ya. Oke, ini dia arisannya. Semua yang namanya itu udah ada di sini. Mama, Zoya, Zia, Joa, Rahma. Oke, 1, 2, 3. Minyak bata dulu. Foto. Oke, ini semuanya udah ada di sini ya. Lanjut kita ya. Oke, ini turun. Oke, ini dia namanya Rahma. Oke. Hari ini siapa nih yang belum bayar?